Lebitso la ka ke Diteboho Sisa. Empa lebitso le ke tsebelanang le ke tsebahalang ka lona mona tlasa LGBTI plus Q. Ke tsebahala ka lebitso la Gogo. Lapeng ke Quthing monana, motseng wa Qomoqomong. Ditlholotso tse re kopanang le tsona Quthing mona re le batho ba LGBTI ke taba tsa ho se amohelehe mapoleseng, hore kgesolla mosebetsing wa bona ha re qala ditlhekefetso tsa rona. Jwale ha ke lo kopa ditshebeletso ho mapolesa e ne le 2014, ne ke lo kopa ditshebeletso tsa di-ID ke lo certify. Ke ile ka fumana ditshebeletso tse bohla tse ne di sa thabisi ho hang. Ke ile ka fumana tlhekefetso ya ho tluwa moo, hobane itse ha ke fihla ke bolela hore ke tlilo certify, a be ke botsa hore na e le hore ngwanana kapa moshanyana ka be ke sentse ke sebokellwa mono ke o tluwa dipampiri tse nduela fatshe mono ho fihlella ke kwallwa ka moo, ho fihlella 4 o'clock ke tswa ka moo. Ba ne ba sa bona hore ke ne ke kene ka fono ya maschotjha. Kganthe ke tla kgona ho letsetsa lapeng ke ba bolelle hore ke mapoleseng ka taba e ke sa e tsebeng ya ho otlela ho certify. Ya ba mme wa ka wa fihla ka moo, o fihla nthusa ho tlatallata o la bua le mapolesa. Bothata ba ngwana ka ke tlile o tlo bukana o entse efeng e phoso, ho no sena motho ana tseba hore na ke mang a entseng e phoso. Ba ba manetse ba tjhaisitse o no so setse a le mong, empa ha ke ile ka lokollwa ntle le dikarabo tsa letho. Ha nka ka fuwa medical form, nne ke ka fuwa medical form hobane ke sitwa le ho bontsha mookamedi. Ngakeng ke ikisitse fela jena jwalo ka ke ikisa ka ya ngakeng o kula. Ka nako eo ke ne ke sitwa ho etsa letho hobane ho no se motho a nang phile dikeletso tsa letho. Ke ile ka kopa dikeletso tsa letho fela ho mokgotsi wa ka le polesa hore na ebe a ke sa nthusi. Atjhe, nke ka kgona ho thusa ntateng eo o tsamaile, o ke wa nthusa ka dinomoro tsa mookamedi wa mapolesa. Ha a ka nnete le yena ha a ka mpha, ile a fela taba eo. Ne ke lakatsa hore ba ka nkela kgato ya molao, ebe ba fumane ditaba tsa qoso, ba tle ke fumane molao o ntshebeleditse. Nka re mapolesa ntse a sebetsa ditaba tse seng hantle hona jwale, ba hlokomele hore hona jwale molao o tjhentjhile. Jwale molao ha ba sa hlolo sebeletse setjhaba hantle, molao o tla ba nkela bohato. Jwale nka re ho bona ba ihlokomele hore ba kopane le setjhaba, ba sebeletse ka toka le nnete, hobane hona jwale ba tsietsing ha ba sa sebeletse setjhaba. Ba be ba tsietsing, a ke re jwale ba tla ba tsietsing. Hona jwale ha hona tshwana le hana ba kile ka ba tlohella fela ke sa tsebe na ke ya kae. Hona jwale hona le mo nka yang teng. Ha be ke sa fumane service Quthing, ke tla tsamaya ho thoma seru.